Bankada CNRT husu governu atu aselera aprezentasaun proposta lei sibernétika ba Parlamentu atu diskute. Nune'e bele regula ema deskoñesidu ne'ebé uza média sosiál hodi trata líder nasionál no lekar sai ema nia privasidade. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT preokupa tanba beibeik ona sidadaun sira utiliza média sosiál hodi insulta líder sira, inklui foti ema nia imajen hodi edit tun sai aplikasaun AI, la ho respeitu no la iha valores morál. Atu ohin ne'ebé kona-ba elaborasaun ba lei, esbosu lei cybercrime ninian. Tanba ha'u hatene katak husi ministériu ka husi governu halo prosesu de elaborasaun ne'e to'o sosiedade sivíl, halo semináriu, ou sira hotu halo ona prosesu to'o iha ne'ebé atu bele tama mai iha Parlamentu tanba prosesu ida kleur ita hein hela. Ha'u liga uitoan tanba ohin loron ita-nia sosiedade ne'e hanesan demasiadu uza liberdade de espresaun. Liuliu kuandu ita haree iha média sosiál, liuliu iha plataforma ida AI ka, sira hatudu momoos ita-nia joven sira, liuliu iha grupu frustradu sira ne'e, morál lakon liu kedas hanesan sosiedade ida ne'ebé iha kultura, iha valores relijiaun, no sira seluk. I ha'u hanoin katak governu, ida-ne'e ami ezije beibeik husi ministériu atu mai planu ida para atu haree kona-ba lei ida-ne'e, mas seidauk mai ne'ebé husu servisu ministru karik bele tau atensaun ba ida-ne'e para bele karik ita tau netik regras ruma atu orienta antes ke ita-nia sosiedade ne'e sai sosiedade ne'ebé totalmente degradadu husi ninia valores kulturais i sosiál sira. Intervensaun Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio, kona-ba hahalok husi ema ne'ebé la iha étika morál, hodi uza AI, hodi edit ema nia foto no vídeo, ho la iha responsabilidade. Ita mesak timoroan de'it, ita iha kultura, ita iha relijiaun, maibé aktu sira-ne'e ami kondena, tanba ha'u la simu tebes ho aktu hahalok sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak husu ba Ministru Transporte no Komunikasaun, hodi bele avansa lalais ho lei cybercrime, hodi lori mai Parlamentu ne'e para ita hodi aprova no hodi kombate hahalok sira-ne'e. Ami husu mós ba Sekretáriu de Estadu Komunikasaun Sosiál, atu bele iha kooperasaun ho provider sira, hanesan YouTube, Google, no mós média sosiál sira seluk, atu bele ba oin karik bele blokeia tiha buat sira ne'ebé mak fó sai la loos iha média sira. Ami mós husu ba PCIC, tanba dala barak kuandu ami halo karta ba PCIC, depois ami la rona resposta husi ida-ne'e, tanba ha'u mós halo ona karta ba PCIC, karik rona karik bele halo investigasaun, ka bele haree liuliu aktu sira-ne'e, para ita evita ba oin ema seluk labele sai tan vítima ho ba hahalok la iha responsabilidade. Nia mós iha família, ami mós iha família, maibé ami hanoin katak aktu sira-ne'e ha'u hanesan deputada ha'u kondena tebetebes. Ba ona ita deputadu ka membru governu mak sira halo de'it hanesan ne'e, sá tan ema seluk. Sua Exelénsia Vise-Ministru, ami husu ho urjente ba hahalok sira hanesan ne'e. Presiza tebetebes lei sibernétika ne'e lalais mai, porque ita haree ona ita-nia nasaun ne'e atu sai tiha nasaun ida ke la iha ona be étika, la iha ona kultura, i presiza atu haree ida-ne'e, i será que é possível lei ne'e haruka lalais mai para depois ita atu haree, i husu ministru atu orienta Ministériu Transporte Telekomunikasaun, liuliu ANC ka ho TIC sira atu haree took asuntus ida-ne'e, porque ita haree foti ema nia dadus privadu, foti ema nia fotografia, depois edit tun, edit sai. Ida-ne'e problema boot tebetebes, i husu ba PCIC atu tau uma konsiderasaun para atu halo investigasaun ba asuntus ida-ne'e. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Aderito Hugo da Costa, afirma daudaun ne'e ministériu relevante halo hela konsulta públiku iha nivel ministeriál, molok aprezenta proposta lei refere ba Konsellu Ministru, hodi hetan aprovasaun no submete ba Parlamentu Nasionál. Portantu, ho teknolojia informasaun ne'ebé avansadu, ho tendénsia uza média sosiál, hodi halo ataka pesoál no insultu ba ema, ne'e regulada, katak kualkér sé de'it mak komete iha aktu insulta, tenke iha sansaun no la'ós antidemokrátiku, maibé boas prátiku iha nasaun. La'o hela konsulta públiku iha nivel ministeriál nian, antes de aprezenta mai hanesan proposta de lei mai Konsellu Ministru, hodi hetan apresiasaun de aprovasaun, depois submete ba Parlamentu. Prosesu la'o hela ho konsiderasaun katak ho teknolojia informasaun ne'ebé avansadu, ho tendénsia uzu média sosiál hodi halo atakes pesoál, insultu, hotu-hotu. Iha país-país sira avansadu, mezmu demokrasia, liberdade aspas garantidu, maibé ba privasidade, direitu ba privasidade, norma sosiedade nian ne'e reguladu. Katak kualkér sé de'it maka komete iha aktu sira insultu, deskredita pesoál ou grupu, nia tenke iha sansaun. Ne'e la'ós ideia sira, ne'e la'ós ideia atu kontra, antidemokrátiku, mas ideia sira ne'ebé boas prátikas país avansadu sira mós regulariza ida-ne'e. Entaun país sira avansadu garante justisa, direitu umanu, sira-ne'e proteje mós direitu ema nian, tanba faz parte direitu umanu ne'e, direitu ema nian ne'ebé ke ema seluk labele viola, liuhusi insultu sira uza meius komunikasaun sosiál. Konsiderasaun aas ba tendénsia ou trend sira iha média sosiál ba atakes pesoál, insultu grupu ninian, em nome liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, ida demasiadu ne'e, mak iha uma nesesidade narrativa oioin iha diskursu públiku barak, ita rejista no tinan barak nia laran, dezde ita implementa rejime ida naun kriminalizasaun da difamasaun iha ita-nia Kódigu Penál, to'o ohin loron, ita katak espasu ida garante ba liberdade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.